Hey, let's go. Nansara kinahuman lamang ko kaon sindag nga mais na sinutan, ini nalatan akong birahan kaning buwa sa lubi. Maazo na lamang ini pawa sa bidli nan ari pagay po sa kahapag nga lumboy na sin gamay nga tabako aw makazungat-zungat gasod ini sara. Dazon magpakukinaking samot kay ari pagay tuba nga hamabaw sa galon nga gisungsungan og unas bag-o gini nga dawat nga gikan ni Parenilio. Bale siguro tam isa sini. Mahibaw-an na ni sara kun aton ni tilawan ipisan tani diri sa baso nan akon ladukan. Nga namay mo paminaw anggoy na guba man ang imo naong. Okay ra, kumbati ra. Maazoy ni dadoon sa dagat, pares kinilaw. Largo ta diri sa baybason kay ari ta magtiwas og lala. Magamping lang tan diri dapita kay bali haita sin bato. Balik kahamukan siguro sin dapita balik awaaw. Nanindot at ipanginhas og ikaligo kay bali tinawa sa dagat. Bahala kung taob basta kutob lang sa mapunit. Nan balilat kung lami ay kilaw sa panahon na. Nabayngan sa nang imong gitunol anggoy. Tuba. Aw abi na kog suka sigundaan tanigladok diri be. Asgara Madapa na. Nagusbat lagi ng imong naong niang. Daw man naong suwa pa upda. Aslom. Mutog saw na ta dirin dapita be kay magpabugnaw ta. Nindot na kayo kaligo. Ari pagay napunitan nga bato nga aray unod nga kinason. Daw ga kanindot sinikilahon. Amo ining ginganlan sin tikod. Kuton kay lami man kilahon. Aw lami ba lamang anggoy. At ninilugiton sa atong kamot nga way hago be. Nga naton idiretsog hungit diri sa atong simod nga hangol sin tuba. Di aramod. Gisanong malagtukob daw man baba sa itik. Bali habugal at sinoy tistingan tanig balitok direbe. Izawat na lamang mahilis ning atong gikaon. Aw kaya ra ni mga 15 feet ra ni. Pila ra bay pagbalitok na no pa may imong gidugasan ilabzog na nimo tiil dira. Tugsaw ang agi oy, alibuwag ko ng mga tiktik. Alibuwag ang mga bugon sa tiktik oy. Katagong agi. Dilat paluping ini mga batos diri o. Mo pati og suklat. Yaway. Mulangoy malatsin binaki daw man mananap sa Hulyo. Ha? Dawlat mo segunda inin usa ka moy-moy ay. Iulok ang agi ay. Daw gaan baki nga nauwanan. Hey, let's go. Pina-reverse man ang tirada. Kansara kay gusla naman kami sin sige bubalitok lis dagat. Manguhalat kita sin bat nga kagisan. Balik kagahi sini nga klasiya sa bat. Pero muhumok ra ni og sukaan. Arilat ano sa kapusa nagapahapa daw nangita sin kuto. Nganohan ini isa gibuki ki dira. Lukot nga usa ka bugon. Balitok na tanbahaw sini. Ari pagay butigis diri nga wa katebikong sa bato. Maazo na lamang ini tungtong sa bahan sa buwan sin usa ka galon aw salbar antizan. Arilat inlukot diri nga naniguro sin gako sa lusay. Aw aton ini lakniton diri. Nagpasalipod pa ini siya. Nagtuo siguro nga dili makitaan. Sa duha na akong kamata, ikaupat sa antipara. An usalat kapusa diri sa akong kilid naniguro lat sin laksi sin lukot na sinsikad. Na ba daw man gipanggusla ni akong mga kaupo diri nagpanglingi na mas daplin. Aw na bay dugazan. Muaginod kita diri sa daplin. Kay aton ni tabangan sin habhab inin aton kuha. Naan sara kay ini naman kita sa daplin. Aw aton ni tabangan sin hinlo agud ara kitay meluto. Aw nga mga laoy inin akong mga kaupo sara. Kay bali sin nila nga disco gabi didto sa pista sa Adila. Agi sa pista. Inin usa ka tawlat dire naglain siguro ang suksok sini. Kay bali nga kaon sini sa inasal nga sobras pista gabi. Kun pista na gani hisgutan di gini sila palupig. Wa gazud ini sila inpalta. Basta magkasinabo. Amo ini sila nga nagpadagat agud mahuwasan. Mag-charge kuno ini sila kay nalubat sila gabi sa pista. Purya busag lami as kinasun nga tinuwa ay hamabaw gas kaldero ang sabaw. Ari pagay tihiti dire bat na sinlukot. Salbar ang bahaw. Dali ara napapasudan ay gitilapan raman. Daw man gisungkab sa erong laog. Uwang ra gitilapan. Hasta ang tuba daw nabuslot ang sudlanan. Nikalitrag kahubas. Nansara kay ni abat naman ang kahang sa atong simod ug tutonlan. Aw tungaban tanig tubig dire. Agod saktos kabusdik. Time para gud nahanaw man usa ka tawo dire. Hain hana to padong. Adto gay tawo nagpataka lasin zaka. Nagano mikaw dra anggoy nagtuod ka sa imong gitanugan. Pinasinyas pa si blagag. Tabo ni tawo na imong gitanugan ra kay basin aray matunog sana.